السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الدين، أعزكم الله. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kesempatan dan kesehatan sehingga kita bisa berkumpul dalam rangka mengkaji firman-firman Allah dan memahami hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita ingatkan kembali bahwa apabila kita mengaji, tujuante ino adalah teperiri atente. Karena apabila ate ini sede, sede ye selapuq awakte, matante sede ye, telingante, elaqte, umente, naente, selapuqne sede apabila ne sede atente. Laguq mun ne bagus atente, maka bagus matante, telingante, elaqte, umente, naente, selapuqne bagus jarine. Mun ne bagus, maka selamet ite dunie akhirat. Laguq mun ne sede, celaka ite dunie akhirat. Nah, oleh karena itu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, pada pacu-pacu nuntut ilmu. Mun araq si ndeq deman ngerti, beketoan. Kemudian, apabila ngerti ide ape si sampeangte di kajian-kajian ini, diamalkan. Ya, diamalang ya, kemudian disampeang ya tipaq dengan lain. Karena ape si dengerde leq kelem ini, jemaq ketuane de siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana tanggung jawabmu tentang ilmu yang engkau dengarkan? Ketuane de jemaq. Ya, kumbeq de ke ilmu inu diamalkan atau tidak, disampaikan kepada orang lain atau tidak. Nah, ini ite sekedar nyampeang tipaq ide. Nengke ide bertanggung jawab atas ilmu si dengerde leq kelem ini. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, Di kajian yang sebelumnya, kita menjelaskan bahwa akan tiba satu zaman Islam ini tinggal namanya saja. Yang mengamalkan Islam tidak ada. Kemudian kita menjelaskan juga apabila zina merajalela, tersebar dengan zina ini, dengan demen pade gaweq zina, maka azab Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti akan turun. Ino si terakhir sampeante tipaq ide leq kajiante si wah liwat ino. Kita lanjutkan sekarang, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Wa fi Sunan Ibni Majah. Di dalam Sunan Ibnu Majah. Min hadits Abdullah bin Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Dari hadis Abdullah ibn Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, dia mengatakan, "Kuntu ashira asharati rahtin minal muhajirin inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Saya adalah orang yang ke-10 dari 10 orang yang ada di majlisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jumlah sahabat ini 10. Di antara si 10 ino adalah Abdullah ibni Umar ibnul Khattab. Kemudian, fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadap kepada kami dengan wajahnya. Maraq angkun te sinengke ini, yaitu saling gitaq ini. Ini berandangan. Ya, itu berandangan ini. Kemudian, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Ya ma'syaral muhajirin, khamsu khisalin wa a'udzu billahi an tudrikuhun." Ini diinget ya bagus-bagus, bapak-bapak dan ibu-ibu. Ndaq dengantok juluq. Ya. Karena ide lelah ide begawe leq bangket, lelah ide begawe leq kebon. Ndeq demen istirahat, ndeq demen ngupi, ketiq ide langsung ngantok ide terus. Perhatikan apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, "Ya ma'syaral muhajirin." Wahai para muhajirin. Muhajirin ini penduduk apa? Penduduk Makkah. Ya. Khamsu khisalin. Lima perkara. Si lima ini selapuqne ya cengi. Ya. Diperhatiang ya bagus-bagus si lima ini. Wa a'udzu billahi an tudrikuhun. Semoga kalian tidak melihat yang lima ini. Karena ya cengi gati ini si lima ini. Ya, apabila si lima ini wah tempo, wah muncul si lima ini, maka musibah-musibah akan datang. Si pertama adalah ma zaharatil fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa ibtulu bit tawa'in wal auja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Tidaklah zina merajalela. Ya. Zina tersebar pada maraq nengke ini. Zina ini merajalela, luar biasa, jeraqne pada ilaq bezina. Berzina, kemudian memvideokan dirinya. Naudzubillah, ini binatang ini. Ya. Siaran binatang ino ndeq naraq ilaqne. Begitu juga manusia-manusia di zaman sekarang ini ndeq naraq ilaqne. Sambilne berzina, sambilne videoang diriqne. ini dosa besar. Berzina ini dosa besar. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "ولا تقربوا الزنا." Jangan engkau mendekati zina. Ndaq de pade rapet-rapet leq zina ini. Ya, ngumbe caran te rapet leq zina ini? Araq dengan nine siq ndeqne ie mahramte, gitaq te, ya. Memandang wanita-wanita yang bukan mahram, atau memandang wanita-wanita di HP, di TV, ino selapuqne adalah mendekati zina. Ya, atau ide berukat, berukat bahasa itu, berbicara. Ya. Ide rukat kance dengan nine siq ndeqne ie mahramde. Hah? Ngeraos, berukat. Arafta rukat ya Ustaz Khalid? Hah? Jadi ngeraos ide kance dengan nine siq ndeqne ie mahramde. Ino adalah jalan-jalan menuju zina. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. Zina ini adalah kekejian. Jari de rapet-rapet lekan zina ini ndeqne kanggo. Apalagi de gaweq ie zina ini. Karena zina ini fahisyah, kekejian. Ie cenge gati siq aran zina ini. Ya. Keturunan akan rusak. Kemudian akan muncul anak-anak zina, sehingga hukuman si paling kejam adalah hukuman zina. Dengan si nyemateq tepolong belongne. Laguq dengan si berzina ini terajam ie sampe ne mate. Teperiksaq ie, ndeqne man mate, terajam ie malik sampe ne mate. Ya. Ape ne kadu rajam ie? Batu. Bahasa ite tepelentong atau tepelewas? Ha, tepelentong ie. Ya. Matene, sikene, otakne, idungne, sampe ne mate. Naudzubillah. Kenapa? Karena pegawean zina ini pegawean ie cenge gati. Nas'alullah salamah wal afiyah. Nah, apabila zina ini sudah merajalela, حتى أعلنوا بها, sehingga mereka melakukannya secara terang-terangan, إلا ابتلوا بالطواعين, melainkan mereka akan tertimpa dengan wabah corona, AIDS, HIV, macam-macam rone penyakit-penyakit ini. Penyakit-penyakit yang mematikan. والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا. Dan penyakit-penyakit yang tidak ada, yang tidak pernah terjadi di nenek moyang mereka sebelumnya. Nangke ini lueq penyakit, diabetes, kencing manis, serangan jantung, stroke, kanker, tumor, macem-macem aranne ino. Gara-gara apa? Gara-gara zina merajalela. Ya. Dengan pade demen gaweq zina. Demenne pade berzina. Bahkan dengan-dengan si mele berzina tepiaqang ie apa? Lokalisasi. Ya. Bebas ne. Piran-piran ne mele berzina, pire kali-pire kali ne mele berzina, ne berzina kance dengan nine si belo, konteq, mokoh, kurus, terserah, bedeng, putih, ijo, coklat. Ya, yang penting ne bedue kepeng. Nas'alullah salamah wal afiyah. Kemudian yang kedua. Nah, ini perhatikan si kedua ini, bapak-bapak, ide si girang nimbang ini. Apa kata Nabi? "ولا نقص قوم المكيال والميزان إلا ابتلوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان." Yang kedua, "Wala naqasa qaumun al-mikyala wal mizan." Tidaklah mereka mengurangi takaran dan timbangan. Ide si girang nimbang ino, ya. Kedele timbang de sengaja toloq de tono batu, atau timbangan de ini toloq ande apa aranne besi berani atau yang lain-lainnya. Ya. Sehingga seharusnya 10 kilo, 8 kilo jarine. Ya. 2 kilo ini haram ino. Na'udzubillah. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wala naqasa qaumun al-mikyala wal mizan." Tidaklah suatu kaum mengurangi takaran dan timbangan. "Illa ibtulu bis sinin." Melainkan Allah akan menimpakan kepada mereka kekeringan. Sehingga apabila terjadi kekeringan, begini mate selapuq taletan-taletante ini. Ya. Araq ujan turun, laguq ujan si turun ini ujan ye nyedaq. Tidak menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, laguq ye nyedaq. Kemudian, wa syiddatil maunah. Apabila hujan ndeqne turun, maka pasti beras taek ajine. Amun wah taek ajin beras, maka sayur-sayuran taek ajine. Gula dan kebutuhan-kebutuhan ini selapuqne gina taek ajine. Gara-gara apa? Gara-gara lueq batur-batur ini, ye mengurangin timbangan, takaran dan timbangan. Belite jeruk 3 kilo, laguq sengaja napa aranne timbangan ini, sedaqne timbangan sehingga yang ada hanya 2 kilo setengah. Setengah kilo baitne ye no, dengan cara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Nah, gara-gara manusia-manusia si maraq ini, terjadilah kekeringan. Ya, ini gara-gara dosa manusia-manusia terjadi kekeringan. Apabila na terjadi kekeringan, terjadilah kenaikan harga bahan pangan. Ya. Laeq beras ini ajine 1.000 sekilo. Nengke pire ajine sekilo nengke? Hah? Berapa? 14. Coba, berapa persen taekne ino? 1.000, dari 1.000 naik menjadi 14. Pire persen wah ino? Berapa persen jadinya ino? Hah? Kok 40%? Hah? Lebih. 130%. Kemudian, bukan hanya itu, wa jawris sultan, dan kezaliman pemimpin. Ya. Pemimpin-pemimpin te zalim. Gara-gara apa? Gara-gara ide ini, si tele ini. Ya. Mengurangi takaran dan timbangan, akibatne pemimpin-pemimpin ini nakal jarine, zalim jarine. Kadus zalim, kades zalim, kemudian camat, bupati, dan seterusnya zalim, ya. Gara-gara ide, munne ide selapuq de bagus-bagus, taat leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti gina sade ite pemimpin si taat. Laguq ndeq tetaat ite, akibatne pemimpin-pemimpinte milune ndeq taat. Ya, sehingga terjadi kezaliman-kezaliman. Rurung tebueq sede ndeqne araq meririe. Gara-gara rurung si sede ini, ya, mungkin motorne ye kurang bagus balonne, terik ye polak belongne mate, ya. Dan kejahatan-kejahatan yang lain, perampokan, maling, dan yang lain-lain. Selapuq ino, sai pen tanggung jawab ino? Ino tanggung jawab adalah ulil amri, pemimpin. Ya. Laguq karena ide zalim, akhirnya pemimpin de zalim jarine, sehingga kejahatan-kejahatan ini tidak pernah diurus. Maling merajalela, perampokan merajalela, kejahatan-kejahatan yang lain merajalela. Ya, karena tidak ada perhatian dari pemimpin. Karena ngeno pemimpin ini, ya gara-gara ide. Apa salaq de ide? Karena ida mengurangi takaran dan timbangan. Seandainya jujur ida, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sadeqna ida pemimpin-pemimpin si jujur. Laguq ida ndeq jujur. Akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sadeqna ida pemimpin si ndeqna jujur. Sahabat-sahabat jujur, jujur. Sai mimpinnya sahabat-sahabat ino? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sahabat dipimpin oleh para sahabat karena mereka adalah orang-orang yang jujur. Ini penyakit si kedua. Yang ketiga, وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. Dan tidaklah suatu kaum tidak mengeluarkan zakat, tidak mau mengeluarkan zakat. Kepengne lueq, laguq ndeqne mele nyugulang zakatne. Ya. Zakat si sugulangne inolah zakat si tempo ini, zakat toko, zakat pertanian, ino dikeluarkan zakatnya. Laguq kepengne si ratusan juta atau miliaran tono leq bank, ndeqne mele nyugulang zakatne. Kenapa? Karena ndeq naraq dengan gitaq ya, ndeq naraq dengan naoq ya. Ya, kepengne si ratusan juta atau miliaran ino. Ndeq naraq dengan naoq ya, ndeqne mele nyugulang zakatne. Laguq tokone ini sugulangne zakatne. Pertanian dikeluarkan zakatnya. Kenapa? Karena dilihat oleh orang. Naudzubillah. Ya. Timaqne selapuq dengan leq dese, leq gubuk ini ndeq naraq naoq ya, ndeq naraq gitaq ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep gitaqne ya. Tetep taoqne ya si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, akibat manusia-manusia si celaka ini, si ndeqne mele nyugulang zakatne, apa yang terjadi? إلا منعوا القطر من السماء. Melainkan Allah akan menahan hujan untuk mereka dari langit. Tahanne hujan ini si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne mele nurunang hujan. Kemudian apa? ولولا البهائم لم يمطروا. Kalau bukan karena binatang-binatang, maka Allah tidak akan turunkan kepada mereka hujan ini. Jari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mesaqkan gitaq binatang-binatang ini. Allah tidak kasihan kepada manusia, tapi kasihan kepada binatang-binatang. Allah mesaqkan gitaq basong ini. Allah yang mesaqkan gitaq manuk, ya, dan binatang-binatang yang lainnya. Ndeqne mesaqkan gitaq manusia. Ya. نسأل الله السلامة والعافية. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, gara-gara sebagian manusia ndeqne mele nyugulang zakatne, akibatne binatang ino lebih mulia daripada manusia. Paham ida? Ya. Nengke Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia nurunang hujan. Apakah karena Allah yang mesaqkan leq manusia ini atau mesaqkan leq binatang? Ha? Mesaqkan leq binatang. Berarti binatang ini lebih berharga daripada manusia. Ya. Kenapa demikian? Karena sebagian manusia, sebagian dan selapuqne, ya, ini sebagian manusia ndeqne mele nyugulang zakatne. Lalu bagaimana seandainya selapuqne ndeqne pada mele nyugulang zakatne? Ya. نسأل الله السلامة والعافية. Gara-gara dosa ini, sehingga binatang ini lebih mulia daripada manusia. نسأل الله السلامة والعافية. Kemudian, ولا خفر قوم عهد الله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. Dan tidaklah manusia-manusia mengingkari janjinya dengan Allah. Apa janji ente itu karena kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Janji kita kepada Allah bahwa kita akan mentauhidkan Allah, tidak melakukan kesyirikan. Itu janji ente. Ya. Karena selapuq manusia-manusia ini taoqne, yakin leq dalam atene bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia si miaq ya. Allah ye siq nyadeq ye rezeki. Allah ye siq ngatur ye. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala satu-satunya yang berhak untuk disembah. Malaikat, Jibril, nabi, wali, ndeqne tame miaq. Sehingga dia tidak berhak untuk disembah. Ya. Malaikat, Jibril, nabi, wali, ndeqne tao nyadeq rezeki. Ndeqne bedoe rezeki. Ya. Si bedoe rezeki ino adalah Allah. Allah si nyadeq ite rezeki. Maka Allah ino adalah satu-satunya yang berhak untuk disembah. Nah, manusie ini taoqne ini. Bahkan dengan kafir ino mun teketuan ye, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah." Mun teketuan ye dengan kafir ino, sai si miaq langit, sai si miaq bumi ini, mereka mengatakan Allah. Jari taoqne Allah Subhanahu wa Ta'ala ye si memiaq. Jibril, malaikat ino tidak ada yang membuat, tidak ada yang menciptakan. Nah, jadi manusie ini taoqne bahwa Allah ino dialah satu-satunya yang berhak untuk disembah. Laguq ternyata manusie ini sembahne endah selain Allah. Araq si nyembah malaikat, araq si nyembah nabi, araq si nyembah rasul, ya, araq si nyembah kuburan, araq si nyembah lolon kayu, dan yang lain-lainnya. Selapuq pade sembahne. Ya. Akibatne, karena ite langgar te perjanjian tekan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahami de ini? Tetunda ini ndaq de nungkulang masjid ini. Ngerti de Abu Sayyaf? Tetunda ini. Hah? Ah, macem-macem. Selapuq langgarne. Bale langgarne, toko langgarne. Jadi, ine perjanjiante kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala piaqne ite, kita berjanji kepada Allah bahwa kita akan menyembah Allah. Laguq manusie ini sembahne selain Allah. Ya. Araq si nyembah malaikat, araq nyembah nabi, araq nyembah wali, araq nyembah batu, araq nyembah lolon kayu, bahkan araq si nyembah binatang. Ya. Ide laeq kan girang ide aning makam begang. Makam begang coba. Ya, la ilaha illallah. Nengka amun ide ketoq aning makam begang. Ide mete, ape tone leq makam begang ino petende? Hah? Ape petende tone leq makam begang ino? Kesehatan, keberkahan. Begang aning dengendeng coba. Berarti sai lebih mulia, begang ino atau ide ini? Hah? Begang lebih mulia. Nengka ide ini mun tekenoq ide, begang ide selapuq ide ini sili ide ke. Ya, sili laguq ngendeng ide leq begang. Berarti leq begang ini lebih bagus rekan ide ini. La haula wala quwwata illa billah. Nah, gara-gara melanggar perjanjian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, langgar te perjanjian te kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang terjadi? Sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala menimpakan kepada mereka musuh dari luar mereka. Musuh-musuh lekan dengan kafir. Sehingga kuasaine te siq dengan kafir ini. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim. Sehingga orang-orang kafir ini mengambil kekayaan-kekayaan kaum muslimin. Irak, Suria, Yaman, kemudian Lebanon, ya, ini tekuasain siq dengan kafir. Gara-gara apa? Gara-gara kesyirikan ini merajalela. Sehingga dengan-dengan kafir ini kuasain negara-negara kaum muslimin. Baitne kekayaan-kekayaan kaum muslimin. Gara-gara apa? Gara-gara kesyirikan ini. Yang kelima, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma lam ta'mal a'immatuhum bima anzalallahu fi kitabih illa ja'alallahu ba'sahum bainahum." Dan tidaklah pemimpin-pemimpin mereka tidak berhukum dengan Al-Quran, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan jadikan permusuhan di antara mereka. Kah, araq permusuhan engke atau tidak ada? Luar biasa loh ini permusuhan ini. Ya, ini nyumpaq ini, ini nyumpaq ini, ini maran ini sesat, ini maran ini sesat, dan seterusnya. Ini gara-gara apa? Gara-gara pemimpin-pemimpin tidak berhukum dengan apa? Dengan Al-Quran. Jadi ini lima penyakit. Ingat kita si lima ini. Ha? Ingat tidak apa, atau lupaq dah ya? Ndak ada nungkulang itu, kira ada nungkulang itu ini. Ya. Jadi si pertama apa? Zina. Apabila zina ini merajalela, akan merajalela apa? Wabah dan penyakit-penyakit. Kedua, mengurangi takaran dan timbangan. Ya, apa yang terjadi apabila mengurangi takaran dan timbangan? Akan terjadi kekeringan, naiknya harga bahan pangan, beras taek ajina. Kemudian apa endah? Pemimpin-pemimpin yang zalim. Ini gara-gara ida mengurangi takaran dan timbangan. Si ketelu apa? Ha, dia mele nyugulang zakat. Ya, apabila mereka tidak mau mengeluarkan zakat, illa muni'ul qatra minas sama, melainkan Allah akan menahan hujan dari langit. Yang keempat, melanggar perjanjian dengan Allah. Akibatnya apa? Hah? Akibatnya kita dikuasai oleh apa? Musuh-musuh dari luar. Maksudnya dengan kafir ini. Yang ketiga, apabila pemimpin tidak mengamalkan Al-Quran, melainkan akan terjadi permusuhan di antara mereka. Jelas, insya Allah. Baik. Kemudian hadis berikutnya, wa fil Musnad was Sunan min hadis Amr ibni Murrah an Salim ibni Abil Ja'ad an Abi Ubaidah bin Abdullah bin Mas'ud an abihi. Dia mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, ini diingat ya, hadis ini adalah bagus-bagus. Karena hadis ini sesuai kance pegaweante itu. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi dalam hadis ini bercerita. Bercerita tentang apa? Bercerita tentang pekerjaan atau pegawean Bani Israel dengan Yahudi. Ya, apa gaweannya si dengan Yahudi ini? Apa kata Nabi? "Inna man kana qablakum." Sesungguhnya orang-orang yang sebelum kalian, maksudnya dengan Yahudi ini, manusia si paling celaka dengan Yahudi ini, yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi apa? Kera dan babi. Ya, luar biasa cengin. Padahal bedoe kitab atau ndeq bedoe ini kitab? Bedoe kitab. Apa kitabnya? Taurat. Ya. Bedoe kitab. Laguq tidak diamalkan kitab ini sehingga mereka menjadi seperti kera dan babi. Ya. Nah, umat Muhammad araq si jadi kera dan babi? Hah? Araq atau ndeq araq? Si mbe no? Kan wah sampai ada tipe ida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengutuk sebagian dari umat ini menjadi kera dan babi. Ya. Sahabat beketuan ya, "Ya Rasulullah, ayashhaduna an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah?" Apakah mereka itu bersaksi bahwa tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Allah dan bahwa engkau adalah utusan Allah? Nabi mengatakan, "Ya." "Wa yusallun wa yahujjun." Ya salat endah, ya berhaji endah. Kan luar biasa ini. Bersaksi, mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian ia salat, kemudian ia berhaji. Muslim atau tidak ini? Muslim. Ya. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu sahabat-sahabat ini beketuan, "Ya Rasulullah, kumbeqne kana tekutuk jadi monyet dan babi?" Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Yattakhidhunal qainat wal ma'azif." Mereka suka memainkan alat-alat musik. Ya, ie demen nyanyi. Kemudian mereka makan dan minum dimainkan musik. Ya. Jadi, ndeqne berselera, ndeqne maiq sine mangan apabila ndeqne dengar musik. Musik ini maksiat apa enggak? Maksiat. Jadi, subhanallah. Ndeqne maiq sine mangan apabila dia tidak bermaksiat kepada Allah. Masih dia demen dengar dangdut? Nah, masih araq doang ini. Sekeq due masih demen dengar dangdut ini. Ya. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, mereka makan dan minum sambil dimainkan alat-alat musik. Maka, di pagi hari mereka dikutuk menjadi kera dan babi. Na'udzubillah. Ya. Karena tekutuk jari kera, monyet, babi. Kera, monyet, ie demen niru. Ya. Sehingga kaum muslimin jangke ini apa-apa siq gaweqne siq dengan kafir ini tiru ente doang, ya. Mun ne tiru siq bagus, ya bagus. Laguq siq cenge doang tiru ente. Ya. Coba de gitaq ngumbe carane bulune dengan kafir ino, tirune siq dengan muslim ini. Dengan nine, dengan nine nah ngeno milu-miluan, ya. Kemudian dikutuk menjadi babi. Kenapa jadi babi? Kan ndeq dikutuk ya jadi jaran atau sapi atau yang lain-lainnya. Kenapa babi? Karena babi no tidak punya rasa malu. Begitu juga orang-orang di zaman sekarang ini, ndeq naraq ilaqne. Ya, maraq si beruq ini berzina ya sambil videoangne diriqne berzina. Naudzubillah. Si ndeq naraq ilaqne ini apa? Babi. Berarti si videoang diriqne ini babi. La haula wala quwata illa billah. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita, "Inna man kana qablakum." Ha, perhatikan nangke bapak-bapak, ndaq dengan antok julu. Sesungguhnya orang-orang yang sebelum kalian, maksudnya adalah Bani Israel. Kana idza amilal amilu fihim bil khati'ah. Apabila araq dengan gaweq dosa, gaweq pegawean si cenge. Ja'ahun nahi ta'dziran. Maka dateng baturne no balaqne, ya. Si bebalaq ini ye takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau saya tidak larang, nanti saya akan bertanggung jawab di hadapan Allah. Kalau saya tidak larang, nanti ini saya akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngeno ongkatne. Faham ide sampai ini? Ya. Jadi, baturne do balaqne, ya. Jangan kerjakan maksiat, ini haram. Baturne ne takut. Ia bebalaq karena ia takut. Takut kepada siapa? Takut kepada Allah. Perhatikan nangke ini. Fa idza kana al-ghadu jalasahu wa wakalahu wa syarabahu. Jemaqne, tejakne dengan si gaweq maksiat ini mangan bareng ye, nginem bareng ye, tokol bareng ye kance dengan si gaweq apa? Dosa si rubin ino. Padahal rubin nasehatin ye. Ya, jangan kerjakan dosa, ini haram, ini tidak boleh. Laguq kelemaq-lemaqne, tokol ye bareng kance dengan si gaweq dosa ino. Mangan ye bareng, nginem ye bareng. Otomatis amun mangan bareng, nginem bareng, pasti gine bejoraq jarine. Jelas sampai di sini? Maksudne tini apa? Maksudne bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, rubin nino ketika ne bebalaq, sadar ye bahwa Dosa ini ye cengi gati sehingga balakna ye. Kelemaq-lemaq terhapus kejelekan dosa ini lekan atena. Faham ita? Sehingga ndeqne bebalaq jemaqne ino. Tokol ye kance dengan si gaweq dosa, mangan, nginem ya. Ya. Wa jalasahu, ya kancene ngobrol. Padahal rubin ya balaqne. Ya. Kemudian nengke ini justru ya kancene mangan, ya kancene nginem, ya kancene bejoraq, ya kancene tokol. Sehingga kejelekan, apa kejelekan bahasa tini no? Hah? Kelengian. Ya, kelengian dosa ini telang ngelekan dalam hati ini. Jadi bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, jadi ghibah ino ya cengi atau ya bagus ghibah ino? Ngarantiq dengan ino. Ya cengi. Laguq mun bilang jelo ide tokol kance dengan si demen berghibah ino, akibatne kecengian ghibah ino telang lekan dalam atende. Mun wah telang kecengian ghibah lekan dalam atende, ino tanda bahwa atende ino wah seda ya. Ya, mun wah seda atente ini, maka celaka ite, binasa ite tunu leq akhirat. Kan leq awal pengajian ini sampean te tipaq ide, bapak-bapak, ite ini ngaji tujuanne adalah teperiri atente, adene bagus atente. Laguq mun de bilang jelo de tokol kance dengan si demen nanggep bangket, seda atende. Bilang jelo ide tokol kance dengan si demen bejoraq, ndeqne demen berzikir, seda atende. Ya. Mun bilang jelo ide tokol kance dengan si demen ngerantiq baturne ino, seda atende. Ya. Mun bilang jelo ide manto TV gitaq de dengan nine, dengan nine si bagus-bagus ino. Bagus matane, bagus idungne, seda wah atende. Nas'alullah salam al afiyah. Ke, nengke ide si naoq atende ini ya seda atau ya bagus? Ya, beda si naoq ya ino. Ya. Ndaq ke ada daning dokter, coba dokter periksa hati saya ini bagus atau tidak. Ya. Jadi ini masalah ghaib. Ya. Mun de rajin, mun de kereng dengan batur-batur si berghibah ino, seda wah atende. Otomatis de mele dan mele gini seda doang atende. Ya. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wala tukthirid dhahik." Jangan kamu banyak tertawa. "Fa inna kathratad dhahik tumitul qalb." Karena banyak tertawa akan membuat hatimu menjadi mati. Mati atente ini. Ya. Mun wah mati atente, otomatis telingante, matante, telingante, elaqte, umente, naente, selapuqne gini mati jarine. Ndeq kene stroke maksudne ini. Ya, maksudne adalah gini berdosa matante, gini gaweq dosa telingante, gini gaweq dosa elaqte, gara-gara atente wah apa? Mati. Kenapa? Karena mati atente ini. Apakah ya ndeq araq daraq si tame tipaq atente? Bukan. Laguq karena ite kereng laloq ririq. Ite demen laloq ririq, sehingga mati atente ini. Jelas, insya Allah. Nah, ini dengan-dengan Yahudi ini, ketika araq baturne gaweq dosa, gaweq pegawean cengi, dinasehati, laguq jemaq ino barenginne ya tokol, barenginne ya mangan, barenginne ya nginem. Berarti kejelekan dosa ini wah telang lekan dalam atine. Ya, perhatikan nengke. Ka'annahu lam yarahu ala khati'atin bil ams. Seolah-olah dia tidak pernah melakukan dosa kemarin. Barenginne ya nengke ini. Ndeq ki ide ini demen tokol kance dengan bid'ah ino. Ha, ye doang kancende ini. Pantes atende mati. Lekan laeq 10 taun lebih tengaji Suruq tede bapaq-bapaq, masaq sampe de toaq ndeq de tao arti wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawat. Nengke wah pire taun jari nenu? Ha? Pire puluh taun tuah nyampeang tipaq ide. Laguq ndeq naraq ide pade mele belajar. Ka, ye sede atende atau ye sehat ini atende ini? Ye sede atende ini. Ya. Sampe gin de mate jemaq karing due rekaat de gin mate ini. Masih doang ide bengel. Ndeq de mele belajar apa arti wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawat, apa arti at-tahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat, ndeq de mele belajar. Ya, dengan si bagus atene, bagus akalne, mun ndeq de ngerti langsung ne belajar. Ide ini ndeq de ngerti, ndeq de mele belajar. Berarti ide ngumbe ini? Ha, ide ngumbe ini? La ilaha illallah. Ah, alhamdulillah. Tak ada ya sede atende nengke ini. Kemudian, ha. فلما رأى الله ذلك منهم ضرب الله بقلوب بعضهم على بعض. Sehingga karena rubinne balaq ye, terus nengke barang ini ye tokol, barang ini ye mangan, barang ini ye nginem dan yang lain-lainnya. ضرب الله بقلوب بعضهم على بعض. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan hati mereka sama. Si girang gaweq dose kance si bebalaq ino pade nengke jarine atene. Ya. Si bebalaq kance si demen gaweq dose pade atene. Si bebalaq ino milu ye nengke demen gaweq dose. Ya, nas'alullah salamah wal afiyah. Kemudian, nengke wah selapuqne pade sede atene. Si bagus-bagus, si rubin ino bagus-bagus atene, nengke wah sede selapuqne atene. Akibatnya, ثم لعنهم الله على لسان نبيهم داود وعيسى بن مريم. Kemudian Allah melaknat mereka. Ya, ingat ide apa arti laknat ino? Laknat ino artinya dia diusir dan dijauhkan dari rahmat Allah. Ka mele ke ide terusir, tejauhang leq rahmat Allah? Ndeq de mele. Ya, mun ndeq de mele, ndaq de tokol kance dengan si girang gaweq dose ino. Mun de tokol kance dengan si girang gaweq dose, sede jemaq atende. Ya, mun de tokol kance dengan si gaweq bid'ah ino, sampeang sunnah ini. Ya, tejage tipaq sunnah ini. Wah, kede berdakwah ide ini. Ndeq de wah berdakwah. Ya, enggaqne raos indah mun de tokol kance dengan bid'ah ino pire ajine terong Aceh. Ape tetalet nengke? Pire ajine bawang, pire ajine kesuna, dan seterusnya. La haula wala quwata illa billah. Ndeq de wah dakwahin ya dengan-dengan bid'ah ino. Seandaine dakwahin te dengan bid'ah ini, mungkin araq sekeq due, setaun atau 2 taun si milu. Ya, kemudian jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala melaknat mereka. Ye pade nengke atene sehingga selapuqne dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui lisannya Daud dan Isa bin Maryam. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Karena mereka menentang Allah. Ya, Allah balaqne ye ndaq tokol kance dengan-dengan si gaweq dose ini. Allah berfirman, "فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين." Janganlah engkau duduk setelah datang kepadamu keterangan bersama orang-orang yang zalim. Dengan si syirik ini zalim atau ndeq zalim ino? Zalim. Dengan si gaweq bid'ah zalim atau tidak? Zalim. Dengan si gaweq dose zalim atau tidak? Zalim. Laguq kance indah ya. Barang indah ya tokol. Bemilu so ide zalim jarine. Ya. La haula wala quwata illa billah. Jari mun de tokol, nasihatin ye. Sampeang ye sunnah ini. Ne terimaq ye, alhamdulillah. Ndeq ne terimaq ye, ini urusan ye kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kewajiban te ite apa? Menyampaikan. Ya. Kemudian, والذي نفس محمد بيده. Demi jiwanya Muhammad yang ada di tangannya, maksudnya sumpah ini, demi Allah maksudnya. لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يد السفيه. Demi Allah, ya, hendaklah kalian menegakkan al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Ya, jadi perintahne tegas, perintahne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tegakkanlah al-amru bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Kan ndeq rani nyampeang dakwah ini, Bapak-bapak. Takut ke ne kurang rezeki ndeq? Ha? Takut ide ne kurang rezeki ndeq? Ya. Sai siq nyadeq ide rezeki coba? Allah. Ya, siq ngurangin ie sai? Allah. Siq ngeromboq ie endah sai? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan-dengan bid'ah ini ndeq nenggin ngurangin rezeki ndeq, ndeq nenggin ngeromboq ie. Laguq kan ndeq derani nyampeang sunnah ini. Ya kan pada tedoq bapak-bapak dengan ngantok ini. Hah? Apa takutang de? Nyawan de gin tetelang? Ya, nyawan te ini, roh te ndeq negin maju, ndeq negin mundur. La yastaqdimuna sa'atan wa la yasta'khirun. Nyawan te ini apabila tiba saatnya ndeq negin maju, ndeq negin mundur. Apa malik takutan de? Rezeki, rezeki ini ada di tangan Allah. Allah siq ngatur ie. Bukan manusia ngatur rezeki, Allah siq ngatur ie. Ke, apa malik takutang de? Hah? Ndeq naraq? Hah? Nah, apabila ndeq naraq ilmu ndeq de belajar. Jadi apa alasan ndeq de nyampeang nengke ini? Ya. Sampaikan saja, yang penting disampaikan. Dia mau katakan pemahaman kita berbeda atau tidak. Nah, kalau dia mengatakan demikian, Nabi kita, kitab kita sama, Nabi kita sama. Allah mengatakan kalau kita berbeda pendapat, kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallah war Rasul. Kalau kalian berbeda pendapat dalam suatu masalah, maka kembalilah kepada Allah dan Rasulnya. Ayo kita kembali kepada Allah dan Rasulnya. Nggak ada alasannya lagi. Apa lagi alasannya, Kak? Laguq ide ini doang siq males ini. Jadi milih berdakwah. Kemudian, wala tanhawunna 'anil ma'ruf, wala ta'khudunna 'ala yadis safih. Dan cegah orang-orang yang melakukan kesalahan. Ndaq kire tokol kance dengan siq gaweq dosa ini. Balaq ie gaweq dosa, ndaq de tokol kance dengan siq gaweq dosa. Ndaq de barengin ie, ndaq de kancen ie mangan, nginem. Ya. Kemudian, wala ta'turunnahu 'alal haqqi atra. Dan orang-orang yang mengerjakan dosa ini, ajak mereka ke jalan yang benar. Ya, ini dengan siq gaweq kesyirikan ya kepusaq ini. Dengan siq gaweq bid'ah ya kepusaq. Ya, nengke mun de tedoang ya, mun de ngoloang ya gaweq kepusaq. Nas'alullah salama wal afiyah. Kan sesat jarine. Ide gitaq de, batur de, semeton de kepusaq, masa ndeq de tulung ie? Masa de tedoang ie? Masa de ngoloang ie? Ie kepusaq. Nengke anak de kepusaq atau semeton de kepusaq, de pantoq ie ke? Hah? De kumbeq ie? Masya Allah. Dia demen bekelor ini, bapak-bapak. Hah? Nengke mun tetangga de kepusaq, masa de tedoq? De kumbeq ie? Ha? Hah? De kumbeq ie, Abu Sayyaf? Ie kepusaq ini. Ie kepusaq. Gini aning Sembalun, Mataram aning ne. Masa de tedoq? Ya. Nah, ini batur-batur te ini ie kepusaq. Ya. Sampaikan kepadanya, ini ide kepusaq ini. Kemudian, wala ta'khudunna 'ala yadis safih, wala ta'turunnahu 'alal haqqi atra, au apabila kalian tidak melakukan ini, tidak menegakkan al-amr bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar, tidak melarang orang mengerjakan kejelekan, tidak mengajak mereka kepada yang hak, apa akibatnya? Au la yadribannallahu biqulubi ba'dikum 'ala ba'd. Maka Allah akan menjadikan hati kalian sama pada jemaq atende kance dengan-dengan siq gaweq maksiat, dengan-dengan siq demen berzina ini, pada jarine atende. Meskipun ide ndeq de berzina, ndeq de gaweq dose, laguq atende pade jarine. Mun pade atende, pade jemaq aningde tono leq akhirat. Ya, kemudian, ثم ليلعنكم كما لعنهم. Lalu kalian dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melaknat kalian sebagaimana mereka dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ino gara-gara apa? Gara-gara ide tedoq ndeq de balaq dengan gaweq apa? Gaweq dose. Justru ide tokol kance dengan siq gaweq dose. Jadi amun araq baturde siq girang nungkulang ino, tokol ie nyedi de. Ndaq barang ini ye tokol. Tanggorne ide, saya mau pergi, saya mau ke pasar, saya apa pun ongkat. Ya, ndaq de barang ini, ndaq de kancen ye tokol. Ya. Tejakne de ngupi, teh te ngupi juluq. Ya, di rumah ada kopi. Ya. Ndaq de barangin ye. Kenapa? Karena apabila bilang jelo ite barangin ye, ini ite ni demen tetraktir. Tak ada Abu Sayyaf, arti traktir Abu Sayyaf. Hah? Demen tundang mangan, demen tundang ngupi, demen ite. Ya. Laguq amun dengan si girang gaweq dose, ngundang ide ngupi, ngundang ide mangan, sehingga ape si gaweqne dose-dose si gaweqne no, pegawean-pegawean si cengi gaweqne, jeraqne cengi jemaq leq atende. Gara-gara ide kereng laloq teundang ngupi, undang ngeteh, undang mangan. La ilaha illallah. Kehati-hati bapak-bapak dan ibu-ibu. Ya. Periri atende ini, atente ini lueq apa arane, kotoran-kotoran si nyedaq ye, si miaq ye sakit, maka hindarilah semua kotoran, hindarilah semua dosa-dosa yang akan merusak hati kita. Ini saja yang bisa kita sampaikan. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.